Pemirsa. Pemirsa. Pemirsa, halo. Siap kan? Mantap. Anak Honda limo, pemirsa. Ah, ini. Bagi-bagi aja. Ambiak lah, Yus, Yus. Ambiak lah, Yus. Sama Yus, Eh, Zil, katibiang. Lah. Lapangan, Pak. Itu di belakang, udah. Itu jalan, itu jalan. Masalah tani. Dak manjadi sakik. Tuhan manjadi sakik. Nak urang tawang batagak, pandai basangguah, lipek tigo siriah, nan limo badunsanak, bari baundu bamuaro, kek. Sampai dek? Lah sampai dek Angku Pandeka Sutan. Kok lah sampai dek Angku Pandeka Sutan, sapanjang buah panitah Angku Pandeka Sutan tadi, kok didanga lah baiak bunyi, dipandang lah rancak rupo, satitik indak lupo, sabari indaknyo hilang. Pihak dek kami si alek ko rancak kito pulangkan kapado silang bapangka, karajo bapokok, nan banyanyian anyek batang ka turun. Ambo pulang Angku Pandeka Sutan. Amanonyo Ciek Gindo Malin. Iyo, Angku Bagian Sati. Sapanjang buah panitahan Ciek Gindo Malin tadi, nan singguang kapado kami si alek namonyo tantang kok siriah mintak dikunyah, pinang mintak digotok, soda mintak dipalikkan, bitu buah panitahannyo Gindo Malin. Bona, bona, Bagian Sati. Ndak doh Ciek Gindo Malin, sapanjang buah panitahan Ciek Gindo Malin tadi sasuai bak pituah juo Ciek Gindo tantang isi carano ko. Ya. Isi carano ko siriah, pinang, soda, gambi, tantu balimo badunsanak. Ya. Kalau iyo balimo badunsanak, iyo nak bajalankan ili jo muaronyo Ciek Gindo Malin, sampai dah Ciek Gindo Malin. Lah sampai dah Bagian Sati. Bilang lah Ciek Gindo Malin. Sampai lah kato. Banamo siriah, banamo siriah kuniang, tumbuah di muko rumah nan gadang. Bukannyo rareh dek pangalanan bakaik, bukannyo rareh dek angin tujuah ari, bukannyo rareh dek kongko tigo bulan. Rareh dek adaik limbago kito juo. Jikok kito etong asa pinangnyo. Pinang banamo pinang bodok, nan tuo pinang sinawa. Tumbuah di balakang rumah gadang Pagaruyuang. Tinggi nan bukan alang kapalang, tuo lah pai dek mananjak, sakali aram sampai ka pucuak. Jikok kito bilang pado gambianyo. Gambia nan asa dari batu bala, can dak dapat dikumbuah, diracik, dirabuih, dipijak, baru kalua gatahnyo, baru dimasuakkan ka dalam citakannyo. Jikok kito etong pado sadanyo. Asa sada nan tu. Sada nan asa dari lintang lauik, dirameh di peti santan, dilatak di ateh tapak tangan, dipalik di jari manih. Nyo sambuik di ujuang lidah, rasonyo kalek-kalek jo manih. Jikok kito bilang pado timbakau. Timbakau nan urang Payakumbuah diracik di urang tigo luhak, lareh nan duo, luhak nan tigo. Ah, itulah asa siriah kalangkapan carano nan tu namo dia. Lah bilang sampai, Bagian? Lah sampai di Ciek Gindo Malin. Lah. Kok lah. Ah, lah masak siriah, Bagian? Lah sampai di Ciek Gindo Malin. Iyo, kalau masak siriah. Kok siriah lah dimakan, sada lah dipalik, bagambia lah dipipiah, tambakau lah, pinang lah digatok, tambako lah dipasugi, lah sanang ati kami silang pangkalan. Ndak lah namo ge, permintaan kami silang nan bapangka, karajo nan bapokok ge. Dek hari lah barembang patang juo, karajo duo juo tigo. Yo nak minta izin kami nak manjalankan carano kami namo ge, ah. Sampai ge? Lah sampai tu, Malin. Sampai. Sapanjang buah Sampai sama bagi kita nampak sampai. Nan talatak rundingan asa lah tantu. Namun baa tanyo lai kini, sombah lah diri dilubekkan, salam lah dipilih dikandankan, pamaso alek jamu, panapati alua jo pati tumbuah sakarang iko kini. Takalo sumua gali-gali samulo rantiang ka dipatah, kutiko nagari ka diuni. Di balai kini apo nan disombahkan ka Mogek Sati. Tantangan cirano di adapan Mogek Sati nantu. Mako kami tatianglah cirano nan barisi siriah nan cadiak, pinang nan sagatok, saga nan sapalik, gambianyo nan sapitiah, tambakonyo nan sajalua. Untuak panyapo niniak mamak, untuak panaguah alek jamu nangko. Ganti baso dek ka, baso basi dek te bukia pucuak dabong di bawah bukia ucino, di tangah-tangah lah bakulik butan urang Sungai Puak, dibawo di urang ka balai rumah panjang. Dah kena manggil. Pulang sinurak jo sinuri manadi-nadi ateh jurami. Siriah lah galak pinang ari, cadiak rumah lah rami manggil ah. Dak lai pidano di sadiang baka, kudo taparuik di jarami. Cirano kami datang dari pangka, mintak makan siriah kami manggil ah. Sampai nggak? Sampai di sini, Malin. Sampai nggak? Kapado kami, jaleh daripado silang bapangka, karajo nan pokok, bajanjang naiak, batangga turun. Pihak kami sialek tantang siriah ciginyo, siriah yang mintak dikotok, pinang yang mintak dikotok, posoda yang mintak balik. Kan itu buah panita ciginyo, Malin.